Rabbiton sa Pamplona, and we're heading to the rabbit village. Char! May paganoong bagay tayo ngayon. Ay! Wow! They-are-cute! Pero kailangan dyan pong mag-mask din here, mag-social distancing kay isod na matakdan sa guban. You're so talkative. Sahir ako takot. Unexpected vlog. Actually, it's not unexpected. I didn't expect that we would come here. Wow. Ang cute dito. Oh my gosh. Unexpected talaga. Yak daw talaga. Ew. Wala, ang cute. Dali na ako na. Rabbiton. Ay, ganon. Sige. Rabbiton. Rabbiton. Hello, ka-cute! Hi! Hello! Ay! Hi! Wait, nahadlok siya na ako. So, oh my God, akong kalahi. Oh my God! Kagwapa rin po siyang kalahi. Hi! Hi! Anong kakulong sila? Gagin. Why are they shaking? Luna, mainiton. Gani, gakuro. Hala nga, butterfly! Oh, cute. Cute kayo ng houses. Garaganahan ko musulod. Sunod na. I think I wanna be a rabbit. Hey! Is this a rabbit or a bunny? What's the difference? What's the difference between the two? No, tanagali ko, diba? Okay, there's more bunnies there. Oh, bunnies. We have bunnies. Hi. Hala, ka-cute na ng gray. Hello. So many rats. Madlo ko mo hikap. Laong. Dili sila na ako. Dili sila na ako. Hello! Ikaw! Kabag! Ikaw! You want to eat? Eat. Wala, nakuha. Hoy! Hindi na nangyayatan! Hoy! Hoy! Wala na yung mga sanitas. Kuhaan pa dahil hindi sila niwot eh. Hala! Ayun bang? Ate, ayun ba daw ka? Hala, good. Pati ka. Try to catch one. Hi, friends. Di sila pahikap. Murang gihadlok. Dili lagi sila. Chin-chin. Yummy touch. Chin-chin ako ngalan. Ina, paikapa ko kausara. Chin-chin, alichin. Ate, dili sito. Ko kadako. Piling na ko, nahadlok
may sila. Aligi! Ali. Aligi! Gapara ko na ako. Yeah, ali. Yeah. Go! Sige na kayo, wala na gimok. Mukha nito. Ano ko? Sige na. Ikaw, ganun ka? Bunny. Hello, uy. Bantay. Tadi ada. Guys, napakong ko. Tapos kahandog na ako sa rabbit. Napakong ko. I don't know if kita mo. Pero red siya. Kinapakong ko. Ay. Kisan ka. Kailangan ka. Napakong ko lagi. Kaya naman kay reaction ambak. Sakit. Bagat. Lagi na siguro to sa... Wala. Willing na ako kay gaara-ara ng video. Wala na ako. Nahadlo ko. So, kayong wala na. Ay. Tinha ko na pa ko. Kana. Nasa tunga. Ano ang kumbot nga nag-ingana sa tunga ba? Akaulaw. Gani walay lang tao. Lapak ko. Hey, shh. Kalimutan na natin yun. Walay dito po. Let's move on. Sakit pa akong ulo. Guys, Sa rabbit nga confirm na I hate rabbits. Tuod nila napakong ko. Wow! Nga nun, ingon sila nga, dito agi nga ikaw man. Kay kabalo kong naa sila'y ali-ali dila sa tunga. Wala, di ba? I don't know if makita Siguro pa. gikatawan ka tong rabbit na color brown na kong gigunita. Sa dangag ka ayo siya. Wow, ha? Sakit ko akong buna. Nick, muda ko din eh, mong buna. Kabasis. Wala ko kabalong makita pa ba kay hayag. Now we're going to the other parts of Rabbiton. See ya later. We're heading to the other part of the Rabbiton, which is, I think cottages from Mandate. Where's this Nana, Dira? Hey, nice video. Hi guys, so naataron sa Rabbiton and gikan mi picture napakong nako iyara dayon karon gapaway sa amin kay bali ini tayo maka-stress itong beauty mga unsaya. Anyway, nadiri ako videographer o photographer. Magpakita ka naman
So, mao niya akong videographer o akong photographer. Pwede ako na pa diya. Stop Sa talking. So, karon, suri-suri pa mi kay after ani mo tumigdagat sa Bindoy, di ba galayo-layo ra migdagat, nari doon sa amo. Because it's different. So, we went like we're gonna go 2 hours away from our home just to go to the beach. So, as I was saying, we're gonna get my auntie from there and also maligo mit dagat. So, ato na rin magkadaon. Yang Come on, stop na so I can take pics of Ah, myself. diba, sabi ng photographer ko na mag-picture na po siya. So, bye-bye guys. Balik ako niya. Come on to my home. So you're a rabbit. Yes, I'm a rabbit. Hali, ayaw nagkaulaw. Kuha ng plato. Rabbit don't use plates. Pista magudiri gahapon. So, wala na ko ka-imbitar. Baka karoon naman mo na kami. Welcome to my home. Welcome sa aking munting bahay. Reading area. Viewing area. By the way, we're here in my cousin's house. Me, that's me. Yeah, that's him. And Oh my gosh, yung basan so hayag. Pero kang kukunin ni Lloyd. I know that because he will someday. Soon. Not mo? Ako. Nanami sa kong balay. Yes, and Visitor na ako. sa ako nakita, pareha dyan sila naung. Ako to mga anak, daling daghan sa akong mga anak ko. So beautiful. Naapay gatubo diri. Wow! Naapay ga breeding din he. Napa ko yung mga pang viewing. Tipiling na naapod Hala, siya. naburon! Napakong lagi ko ganina guys. Tungod sa katarantaras Oh, rabbit. what's that? What? The lightning. Lightning. It's Lightning ka girl. Types of rabbits there. Oh my god, ang mga anak. Sige, tawagay mong family. Imong mga cousins, imong mga anak. Chickens. Hi. Rabbit Village house. And gikan mi dito na ditong Rabbiton house. And naman yung Rabbiton Village. Do you know how to pronounce that one? That one. It's Chikitin. Chicken. Chicken. So we're heading back to where we went in. Kutas ko guys. Kutas siya. May mga cottages here. So you can rest in. Mara kitchen nila. Kaya pwede lang mo diri mag-dinner. Tsada kay diri, you better come here. It's in Pamplona. Diba? Yeah, so that makakita mo siya mga egsoon yung mga anak din. Enjoy ka sa. Then guys, karong time free ang entrance. So, mauna, naka-anime dili. Diba? Free entrance. Kutas. So, very hot. Ano to sila, te? Call na mi. Adto na mi. Adto na mi. Balik na mi sa car. I'm so tired. So, Thank you, Rabbiton. goodbye, everyone. Goodbye, my friends and family that I left over there. Sana okay ako. Mabalik ako po. Char. Goodbye. Bye-bye. So, bye guys. Thanks for watching. Char. Ikaw, I hope you enjoyed the video and I hope nalipay na po mo sa inyo nakitaan sa kong beauty. Oh my gosh. Okay, bye-bye. Gitawag na